Da fyny. Iawn. 3, 2, 1, go. Helo a croeso I Clinctv. Enw fi 'di Cian, dwi'n darn o'r clwb Clinc yn Cell yn fama ac fi bydd host chi heddiw. Ac ar y rhaglen heno bydda ni efo... So, da ni wedi bod yn gwneud bach o prosiect llechi yn y cefn efo... Da ni wedi bod yn drwyddo llechi I creu celf, lle da ni wedi bod yn gwneud patrymau, lluniau cwl ar nhw, a da ni wedi bod yn gallu engreiddio nhw fewn. Ac mae o wedi bod jyst yn rili hwyl gael wneud hynna yn yr cefn yn Cell. Dyma fideo I hynna wan. Yn y cefn, da ni efo ramp skateboards fyd, lle mae yna bobl wedi bod yn gallu skateboardio yna. Ac mae yna lot o bobl wedi rili licio ramp na, da ni wedi bildio fo ein hun a bob dim, ac oedd o jyst yn rili hwyl gael gweld o jyst evolfio I ramp cool mae pawb yn licio a gallu actually skateboardio ar fyd. Ac hefyd, mae yna... Os da chi'n meddwl amdano fo, car gwyllt yw'r pethau oedd yn dryddio I mynd fyny a lawr i'r chwarel yn edrych fatha llechi, yn edrych fatha skateboards fyd, so mae hynna'n cool. Dyma fideo bach. Mae llechi'n andros o pwysig I ni yn Blaena ac jyst rownd y byd hefyd, ond especially mae'n pwysig yn Blaena achos mae Blaena wedi cael ei bildio rownd y llechi yma ac yr chwarel yn fyny ffordd na de. Ac mae'n andros o pwysig I ni fama, os bydda ni heb llechi, bydd na dim Blaena yma wan, probably.
mae llechi jyst yn andros o peth pwysig ac mae'n pwysig bod ni gyd yn ddim yn vandalisio nhw ac yn dwyn nhw a pethau fel yna. Dyma clip fideo bach. Ar y robot yma heddiw o Clinctv, da ni yma'n cymorthin yn dilyn lleidr y crawia! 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 Ond na thing di bod yn mynd rownd bod yna rhyw bobl di bod yn dwyn llechi ac oedd hynna jyst yn, mae hwnna jyst i hitio fatha pawb yn andros o cryf achos fatha be di'r pwynt dwyn llechi achos maen nhw mor pwysig i ni yma ac dwi jyst yn andros o flin ar bobl nath dwyn nhw a dwi jyst ddim yn gweld y real pwynt os mae'n darn o hanes ni yn blaena be oedd y pwynt dwyn nhw. Dyma clip fideo bach. Ar y robot yma heddiw o Clinctv, da ni yma'n cymorthin yn dilyn lleidr y crawia! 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 Tynnu'r un festri allan. Sut ti gael dim byd. Crawia! Iawn. Cool. 1, 2, 3. Mae yna lot o bands di gael ei wneud rownd yn blaena. Gyna chi band Mister ac Candelas nath actually gael gig yn Cell reit o fama just cyn lockdown blwyddyn dwytha. Ac oedd o'n rili hwyl ac oedd pawb yn licio fo. Ac hefyd mae Jambles di originatio o blaena fit sy'n really cool. Ac dwi actually'n gwybod un o'r band members, Lee Cunnington, yna'n really da fyd. Mae actually stepdad iddo fi, dwi'n meddwl sy'n really cool bod gael stepdad sy'n rockstar sydd wedi cael ei wneud o blaena. Ac hefyd yn Cell, da ni wedi cael band newydd o nhw Band Oes sydd wedi cael ei creu gen bobl oedd yn cymryd rhan yn Clwb Clinc. Dyma interview bach nes i roed iddyn nhw. Enw fi di Cian o Clinc ac da ni yma efo Band Oes heddiw. O, iawn. Iawn. Iawn, boys. So, gyda i couple o cwestiynau i chi heddiw, boys, os da chi'n mynd i atab nhw. So, cwestiwn gyntaf ydy, sut ddechrau chi dofynu efo'r enw Band Oes? Dwi'n meddwl be oedden ni yn ysgol, oedd yr amser cinio, oedden ni ar bwr bwyd yn disgwysio pa caneuon a pa bands oedden ni'n offi grando i. A nathon ni sylwi bod o genna ni 2 gitarist a drymar ar yr un bwr yna, so nathon ni fel, dylswn ni dechrau band yn hynna. So oedd o'n rhywbeth oedden ni'n offi wneud, oedden ni wedi sgwennu dipyn o caneuon bach yn ysgol gynradd. So oedden ni fel, fydda ni dechrau band a nid o'n iawn tro yma. Oedden ni'n mynd trwy lot o enwa, meddwl, sa'n byd o'n ni'n rili hoffi. So nathon ni ddod i'r enw Oes. A oedden ni eisiau wneud o so bod ni'n creu memories da i bobl. Ac nathon ni eisiau fel mae Oes yn... Oedd o'n rhywbeth oedd pawb efo enw yn y band, oedd o'n lein i fyny o'r gair Oes. So dwi'n meddwl, mae hwnna'n enw da i band ni. Dwi'n meddwl hynna sy'n nath o ddechrau. Oh, cool. So beth yw'r roles chi gyd yn y band yn cychwyn efo ti, Owen? Dwi'n gitarist. Ie, dwi'n hefyd yn gitarist. Dwi fel arfer yn canu ac yn neud y lyrics. Dwi'n neud ddau weithiau i ymarfer. A rydyn ni'n neud un gwaith cartra hefyd. Gaddon ni'n gorau chwarae ffrynna. So rydyn ni'n canu yn glwyd. Ie, mae Pell di helpu ni loads trwy'r amser yma. A fydda ben ni gadael yma cwpl o weithiau i gallu jamio allan a stwff. So mae'n gwaith Nathon ni'n neud un can ar y Zoom. Oedden ni'n neud o'n gilydd, gan o'n quite cool. So doeddech chi'n cwpio dros lockdown, oedd o'n anodd neu... Oedd o reit anodd i ffindio amser i neud music na. Dwi'n meddwl oedden ni gyd yn neud pethau'n hunan o ran
chwarae. Oedden ni sy'n dysgu canuon a oedden ni'n gallu chwarae wy'n gilydd. Which oedd yn problem mawr iddyn ni. Oedd yn mond rhyw diwad blwyddyn dwytha, oedden ni actually dechrau gallu mynd at sy'n gilydd i chwarae pethau, ac oedd hynna yn cell. So, a wedyn nathon ni sgoro aros adre eto, so... Ie, fel ar un Eban dweud hyn, pan ni'n gallu gwneud can digidol dros Zoom, so yna gweud cool, a rhywun o cell am ni helpu neu yna, so... Ydych chi gyda sio gwneud can bach i ni wan? Ie, no. Mynd nôl at yr amdan celf a'r llechi yn y cefn fyd, gen ni boi amazing o'n nhw Phil sydd wedi bod yn helpu ni a dysgu ni sydd wedi engreifio pethau'r llechi, a hefyd gen ni llawer mwy o fatha bobl sydd wedi peintio a neu lluniau yma sydd wedi bod yn helpu ni gyda wneud lluniau cool a pethau yma efo peintio ar llechi, ac oedd o just yn really cool gael gweld mor gymaint o pethau ac lliwiau bob dim sy'n gwneud efo llechi, a dio just dim yn darn o carreg sydd ti'n rhoi ar to a pethau fel yna. Mae just yn real cool gyda bod ti'n gyda gweld fatha neu patryma a peintio ar nhw a pethau yma, a sy'n ei lluniau really awesome. Gen ni interview efo Phil wan, so ia. Helo, croeso Cian Clinc yma, ag wan, da ni'n mynd i sôn am y llechi sydd wedi bod yn digwydd mama wan. So, gyda i just couple o cwestiynau i chdi wan. So, be da chi wedi bod yn neud fatha efo'r llechi? Wel, workshop yn trio ffindio pethau newydd i wneud efo'r llechan. Y llechan yn rhywbeth naturiol sydd o gwmpas yn Stiniog ac yn ardaloedd Gogledd Cymru. So mae eisiau trio ffindio ffordd o ddefnyddio beth sgynna ni o gwmpas ni. Mae rhai o'r bobl yn yr workshops mae wedi dod i fyny efo rhai o syniadau o beth sy'n nhw'n gallu gwneud, fel da chi gallu gweld o gwmpas chi. Ti'n gallu siapio llechan, ti'n gallu cerfio fewn i llechan, ti'n gallu peintio ar llechan, ti'n gallu iwsio fo fel rhywbeth ar to, ti'n gallu bildio fo walia fo fo, lloria fo fo. So mae yna gymaint o bosibiliadau efo llechi. Ac chwarae teg, mae pob wedi dod i fyny efo syniadau newydd, a dyna di'r peth, ffeindio ffordd newydd o defnyddio beth sgynna ni o gwmpas ni. So mae'n prosiect bach da, dwi'n meddwl. Beth i fel? Dwi'n meddwl mae'n really cool y ffordd mae'n ti'n gwneud llun allan o carreg, fatha bod mae'na bobl yn gwneud art fel yma. Yn union. Dwi'n meddwl mae'n really cool. Mae o gwmpas ni, a mae'n ddim i ni, rili, ar diwedd y dydd, mae'n rhatach na prynu canfas, dyri. Be dwi wedi bod yn gwneud rhan fi o'r workshop ydy cerfio fewn i bethau. So, cyn am wrthwl, wneud design ar darn o lechan a cerfio fewn iddo fo. So, just trio syniadau allan ac datblygu'r syniadau yna, rili. A gweld beth sy'n dod o honni wedyn yn fel. Da i'n dweud rhywun fanna sydd wedi bwyna ar efo. Hwnnw fama? Ie. O'n i'n meddwl hwnna hefyd, ond dyta maen nhw gyd mor dda i gilydd, di. Rili. Ond mae hwnna sefyll allan, mae'n popio allan, di. Pa rhan da chi wedi gwneud ta? Da ni wedi gwneud yr un llaw, hwnna ac un llaw. Ar dwylo? Ideal. Helo, DJ Calum dwi, a dwi wedi bod yn DJ yma ers diwad 2019 ers Stolig, ac ers yna dwi wedi cael decks efo hyn, ac dwi wedi bod yn DJ o yn Cell B a few times, ac dros lockdown o falle dwi wedi bod yn cael lessons DJ o falle efo Undaf o Gaernarfon, a mae o yn producer a DJ. A ers i fi glwad bod o yn producer, dwi wedi bod isio producio caneuon fy hun hefyd. So, dwi wedi bod a wneud caneuon fy hun a falle efo just samplo o pethau chwareli efo prosiect chwareli ma. Ac gynnau decks newydd an fyd, rhai gwell na oedd gynnau. So, mae hynna wedi dod â fi cweit bell hefyd.
Diolch yn fawr iawn am hynna, oedd hwnna yn amazing. So da ni, so oedd yr can yna yn amazing gen Calum, oedd hwnna just yn really cool. To be honest, dwi eisiau'r can yna fatha'n saved ar ffôn fi, just fi gael gwrando i hwnna bob dydd, oedd hwnna'n amazing. Considero faint hir mae Calum wedi bod yn neud DJ am, oedd hwnna just yn amazing gen fo. Dwi just yn meddwl bod yn really cool. Da ni just yn wytio'r am live o Llanberis swan. Da chi just yma efo fi am bach, na i swafflo bach yn just da ni'n wytiad. Dyma bach o celf da ni wedi gael o'r cefn yn fanna. Hwn di enw can newydd Calum, enw fo di Bonkshaft. Dwi'n meddwl bod mae celf ma'n wedi bod yn neud yn y cefn yma'n really cool. Mae hwn just yn danos faint o da ag amazing ag just really cool ydi o. Fatha bod maen nhw wedi get wneud hwn ar darn o carreg. Fatha mae seriously yn impressive Ag dwi'n meddwl bod mae'n cool faint o dda maen nhw wedi get wneud hyn a bob dim arall. A wedyn gen ni example bach yma eto, just bach o llythrennau sy'n cool, dwi'n meddwl, ag fatha dwi'n licio'r gwyrdd efo'r silver a du yma, a fatha lightning bolts yn dod allan, so dwi'n meddwl mae hwn yn really cool fit, ag mae gwaith maen nhw'n neud yma yn seriously yn amazing, yn rhoi chance i plant ifanc gyda wneud pethau fel yma fewn amser lle does dim byd i wneud ag bod da ni usually stuck tu fewn, ond efo pethau fel yma mae Cell a Clwb Clinc a pawb yma maen nhw'n rhoi iddyn ni. Dwi'n really meddwl bod mae'n amazing ag dwi'n really diolchgar bod maen nhw'n neud pethau fel yma iddyn ni a bod maen nhw'n gadael ni just neud pethau fel yma really fatha fewn amser lle gen ni just dim byd i wneud ag mae jyst yn open your creative minds o'r plant bach yma.
efo Ceilwm wan, Strwyt Ceilwm. Dwi'n iawn, diolch ti Cio. Iawn, So, cool. Gwaed. di yma i siarad am can ma fi ag Endaf di wneud dros couple weeks dwytha ac enw ydi Bonkshaft. A da ni di samplo fo i gyd just o pethau'r chwareli fel alarms o falle dynamite, llechi cael ei dorri ac yn y blaen. So be nath neud ti meddwl i wneud can amdan llechi? Mae'n ni jyst weld chi gyd yn gwneud prosiect yma, so yn meddwl sa'n cool i ni can allan o pethau o chwareli. Faint ti nath o cymryd ti i wneud i'r can ma i gyd? Wel, da ni wedi bod yma bob dy Mawrth ac dydd Sadwn am 2 awr. So, a mae hynna wedi cymryd tua 2-3 wsos. So, dim mor hir, ond sa wedi gallu fod yn hirach ydy. Oedd y can yn briliant, dwi'n meddwl. Oedd o just yn really amazing Diolch gael yn fawr i chi. clywed o ac gael gweld o'n live a bob dim. Dwi'n meddwl bod oedd o just yn really, really cool gen i ti. Diolch yn fawr. So be nath neud ti meddwl amdan enwi fo'n Bonkshaft? Wel, i mynnu'r... Wel, ia. Caill bia ddewis yr galw'r can yn Bonkshaft, rili. Chos, basically, mae fatha Bonkshaft i wneud fatha efo chwareli o felly. So, ia, hynna'n fi, ia. Oh, cool. Faint ti'r bod yn DJ o wan am then? Ers i'r gychwyn hi. Ia. Dwi wedi cychwyn DJ o ers Dolig 2019. Ac dwi wedi fatha upgradeio an i stage nesa. Be oedd eisiau neud ti DJ o fatha be oedd inspiration ti? As i just o yma gweld be oedd cell bi am, ac as i just o Sean Roberts yn DJ o ar y stage, ac as i feddwl fatha am o. A ia, dwi eisiau fo'n DJ, so as i trio fo'n DJ, ac gas i Dex Dolig, ac dwi efo ma wan, di wneud can ac yn DJ. Cool, cool. Pwy di fatha idol ti fatha efo DJ o neu just really yn bywyd fatha pwy ti really yn edrych fyny? Honestly de, Endaf. Mae Endaf wedi bod yn helpu fi trwy yr adag mae gyd wrth wneud lessons fi chwarae teg dros Zoom. Ac ers i ni fod nôl hefyd, da ni wedi bod gael lessons really dda. So Endaf ydi fatha duo partner ti'n DJ, I guess. Definitely, definitely. Cool. Bydda ti'n considero fatha Endaf fatha teulu dy ti? So fe, no, chys da ni yma bob dy Sadwn ac dy Mawrth, da ni, best bet. Best bet. Oh, great clwad, great clwad. Ia, so da ni jyst yn dal y wytsiad fath rhyw 5 munud bach am yr fideo ma. So, bydda ni dim yn hir rwan, promise. So, na i joinio chi nôl fewn couple of minutes. Diolch.
Helo, Clinctv! Dyn ni y Circle Pyro Youth! Dwi diolch fi efo Circle Pyro Youth. Ie. Dwi'n neud workshops hefyd. Enw fi di Siwan a dwi'n Circle Pyro Youth a dwi'n volunteerio efo plant bach yn y circus a'r Mickey Marks. Enw fi di Thomas a dwi yn darn o'r Circle Pyro Youth a dwi'n helpu dysgu plant bach yn yr staff club ar Dillyn. Fi di Mizima, dwi darn o Circle Pyro Youth a dwi'n volunteerio a dysgu plant a wrth gwrs gael hwyl bob dydd. Mizima, ti'n gallu cofio be oedden ni'n gwneud cyn y lockdown? So, cyn lockdown, oedden ni'n gwneud sesiwn bob Dillyn a oedden ni'n pawb yn dod yma a oedden ni'n gael lot o hwyl a just wneud bob dim syrcas a oedden agoriadau fatha lot i mynd i dyfodol a allan mynd i coleg a oedden siawns rili da i gael mewn i'r byd syrcas. A oedden lot o hwyl. So o'n i'n helpu allan efo lot o'r gwersi a o'n i'n volunteerio lot. So o'n i'n gwneud lot o bob dim gwrdd dysgu fo i pan bach. So dwi'n licio gwneud lot o staff, jyglo a unicyclo hefyd. A bron iawn bob dim. So, Osian, sut o lockdown i chdi? Be o'ch ti'n gwneud efo festri? Mae wedi bod yn hir iawn y lockdown i pawb, ond dwi wedi efo fysri, dwi wedi cael yn gwneud ysmydd yn staff adre, a dwi wedi cael help o chyfyn pobl y fysri, sydd wedi bod yn dda iawn i gwneud sgiliau newydd. A hefyd oedd yna sesiwn tu allan hefo full PPE a bob dim tu eisiau am Covid, a roedd yn special iawn i gweld pawb. Just sesiwn ti'n neud y fysri, ond roedd o tu allan, so dyna gallu bod y ffwrdd o'i gilydd. A roedd yn special i gweld pawb i gyd. Sut ti wedi gallu gwneud hyn dros y lockdown? So oedd y festri yn cynnal gwersi Zoom a oedden ni'n mynd i helpu allan efo heina a oedden ni'n siawns da i dysgu pethau newydd a oedden lot yn gwahanol efo wneud o ar-lein a trwy sgrin, ond nes i dal gallu wneud syrcas adra bod ni methu bod yma. Oedd Tam di cadw cyswllt efo ni gyd i wneud siŵr bod ni'n dallt be oedd yn mynd i ddigwydd efo bod dim a nath i roed equipment i ni weithio efo adra fatha peli jyglo. So oedden ni yn gallu gweithio efo o adra hefyd. Dwi'n gweld bod dysgu plant llai wedi helpu fi lot efo siarad efo pobl. Dwi'n ffeindio siarad efo pobl lot haws wan, achos bod fi yn gorau helpu efo plant llai efo yma. Siwan, beth ti'n meddwl sydd wedi helpu chdi efo yma? O'n i'n volunteerio lot, so mae hynna wedi helpu fi efo siarad efo pobl dwi'n nabod, a mae wedi helpu fi efo confidence fi, a just interactio efo pobl a socialise efo pobl dwi'n nabod. Efo sioe dwytha ni, o'na tua 15,000 i 20,000 o pobl. O'n i'n really nervous, ond wedyn, because o'n nhw yna efo fi, o'n i wrth yn teimlo'n gwell, because dwi'n nabod nhw a ni'n mynd yn mor ofyn. Dwi'n ei hefo'r un pobl oedd efo fire a roedd hwnna'n da iawn, a roedd ni hefo water guns, a pan roedd ni yr procession wedi stopio, dyn ni i fynd i'r crowd a gael nhw hefo dŵr. Oedd o'n really hwyl, actually, a just gallu interactio efo'r crowd a fatha gael laugh a fatha sgwertio pobl a dwi'n os oedd rhywun jyst yn edrych bach yn dawn i roi sgwert iddyn nhw. Oedd o'n nis nid o efo hein i gyd, oedd o'n teimlo mor anodd efo'r pobl i gyd, oedd o'n teimlo lot haws efo ni i gyd yna. Os oedd o'n teimlo mwy fatha ni'n gael hwyl na ni'n gorau perfformio fel ein llwyth o bobl. Dwi'n meddwl bod lockdown wedi bod yn eitha anodd, ond mae fatha di bod yna a dda ni efo group chat, oedden ni'n dda syndio pethau yn gilydd a cadw cyswllt. So oedden ni dal efo'n gilydd a dal yn chwerthin a gael laff. Dwi'n teimlo lwcus i fyw wrth ymwyl chwarae fatha dwi yn, achos mae'n hawdd pan ti angen mynd allan o y pentra i cera fyny 5 munud o ti o'na, a mae'n neis i just sbio rownd a gweld bob dim sydd yna. Ie, dwi'n cytuno. Dwi'n gwybod dros lockdown, dwi'n byw allan o Llanberis, a oedd yn siawns i fi gael ei nabod
yr llefydd rownd fi a nes i mynd explorio fyny'r quarries a lawr trwy Glynronwy a oedd o'n really neis i just gallu mynd allan, gael oddi wrth yr screens a bob dim a chi mynd rownd yr quarries a bob dim fel la. Dwi'n hopio'n efo y lockdown i ddod i lawr, dwi'n gallu fynd rownd Cymru nawr a dwi'n hopio'n mae felly gallu gwneud mwy pethau efo pobl, gael pobl i mewn, wneud sgiliau, syrcas eto. Dwi'n just gobeithio mae hwnna'n dod, pan mae'n gallu dod, achos mae'n rhywbeth special. Dwi'n edrych ymlaen i bod i'n mynd yn ôl i normal, so dwi'n gael mwy o... Dwi'n gael neud hyn mwy aml a dwi'n gael mynd i watcha perfformiadau eto. So dwi'n methu, oeddwn i'n mynd i Pontio'n aml i watchad perfformiadau fanna a dyn ni heb di rili gallu wneud o oherwydd o hyn. So dwi'n rili edrych ymlaen, so fel o'n i'n deud, oeddwn ni'n gael lot o gwersi ar-lein a rili gweld pawb dod yn ôl i'r gwersi yn person ar ôl i Covid gadael, ond just gweld faint maen nhw wedi newid a faint mae sgiliau nhw wedi datblygu a ni hefyd, of course, a sut da ni wedi mynd trwy lockdown a sut da ni wedi newid. Mae pandemic wedi bod yn anodd, ond hefo bod yn hefo'n gilydd, hefo pawb, mae'n iawn, a da ni gorfod cofri. Mae yna light at the end of the tunnel. Yeah! Am yr live, diolch am hwnna, ag diolch am criw ffestri, diolch am Cell am gadael ni wneud hyn fyd, ag diolch fawr iawn i chi am dod a gwylio yr livestream ma, a just dwi rili yn diolchgar am hynna, so diolch a gobeithio newch chi joinio ni'n fewn mis nesaf. Diolch.